Capek lah, urang ka bajalan lah. Kunci pintu, Anta. Anta ka makan-makan, Anta, cek kau, go je lah den ka manggaleh, babaok lu den. Panik nah den ni. Capek se lah kau. Kamu nah den parkir oto siko, beko urang ka lewat ah. Capek lah, Lili. Lamo bana kau kunci pintu ni, Mang. Capek lah. Lamo bana kau, mah. Yo, ka ma kau, Go? Jadi den ka manggaleh. Beko kau baliak jam bara? Jam 10 den lah buka, kau ni lah jam 9.30, ah. Ah, kau baliak. Tanyo kawan salah, den banyak tanyo jo kau. Mapaksa lah kau, mah. Lah, den baok lah syukur kau tu. Idih, abah minta tolong ka den, den ka manggaleh, mah. Rugi den manggaleh gara-gara kau. Hus, pucuk, hus. Tapi paneh, ha. Paneh, tapi paneh. Tu lah, oto kiri. Lai den caliaknyo. Ado oto tu nah, mati kau beko. Ago nan kaduluan mati kalau diantak nan sabalah sinan. Honda tu nah. Wak, sana mantak Honda tu. Wak kau. Eh, ka ma kau ke lamo leh? Eh, baa leh, wah. Lunuak jauah. Lamo nah, eh. Lah jam 1 ari, ah. Sabalah sabanta, Li, sabantanyo. Nyo ka ma kini ko, ka ma? Ko nyo baliak. Dak ado dulu, tunggu sabanta. Iduiklah musik dulu nak, Li. Cubo iduik musik ni. Eh, ko ado jam 2 lu, ah. Sabalah sabanta. Bana lu, eh. Jan digadangan bana. Lasak kau mah. Lamo bana bosan lo den, eh. Lamo lai ko ha, lah jam 4 tadi, den ka pulang ko mah. Sabalah kau. Udah den lah litak ko mah. Tu di muko tu ado beko urang jua nasi ah, bali nasi kat situ ko deh. Wak kau dari pagi kau ajak urang sore lo. Di muko tu ado urang bali nasi ah. Tunggu sabanta deh. Eh, batutuik lo kiro no kan? Eh, kancing. Ah, ko urang ngaleh nasi ah. Tapi ucak lah. Dak lamak siko makan dong, Li. Dak lamak siko makan kecek urang doh. Di, kau janjian se lah den dari tadi. Dari jam 10 tadi kau ajak den lai. Sabanta, sabanta, cek kau lah jam 5 lo ari. Litak ke paruik den ha. Alun ado den makan dari tadi lai doh. Ampera. Eh, lah talampau lu dia. Azan urang yo ni. Wak dakek pulang dek nyo. Eh, sakik paruik den ah. Lah tangguang jawab baa lah paja ko. Sudah lah mambaok urang dari pagi sampai lah magrib lo ari ah. Mintak makan den dak agiah den makan tu. Saba sabanta. Saba, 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 saba di kau. Amuah paruik tu sahek di saba kau tu. Li. Tu bakso dulu deh. Paruik den lah litak ah. Li. Ah, diau. Dakek awak pulang nyo, Li, di rumah se lah makan deh. Aden masak nasi tadinyo. Apak kau. Ujuang-ujuang kau di rumah se makan no. Wah, awak pulang dakek deh nyo ah. Saba sabanta. Sampai di rumah, Li. Rumah siap makan den masak nasi tadi deh. Rumah den deh. Yalah, rumah-rumah, cak kau pasti lah dak mau kau baranti di rumah makan. Yo, den masak nasi tadi, mubazir lah, nasi nan ka makan. Pilik kau mah. Tak ado be den pilik doh. Duduak kau ancak-ancak situ, Dik. Den ambiak kau nasi. Den mintak makan nasi Ampera, tadi dibueknyo den makan siko. Dak lamak-lamak nasi Ampera sinan doh. Aduh, Mak Iton tu dah mangecek agak den, dak lamaknyo makan Ampera. daerah sinan ndak lamak doh, ceknyo. Matilah, lupo den bali samba. Oh iyo, lado den patang ado, lado patang se lah leh, mungkin. Wah. Jo lado se ko makan kini lu deh. Ma samba no, Go? Lupo den bali samba tadi. Tu lado se nan ado tasiso, lado patang. Sampiriak bana kau tadi den mintak ka Ampera nan. Dak lamak, dak lamak, cek kau. Tibo ka siko makan dak lamak lo den no. Bialah ndak den pulang lai mah.